Au dau dokai ira na turaga kei na marama era cabeta na itutu cecere eso ni veiqaravi raraba ena matanitu, na lotu kei na vanua, ka rawa ni ra dau siro sobu mai ena so na gauna me da mai veitalanoa, veisoli vakasama. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau keirau mai sota ka veitalanoa tiko kina oqo kei noqu yaca e Suva. O noqu yaca au cavuta oya e liutaka tiko edaidai na matanitu o Viti. Oqo sa ikarua ni gauna ni nona veiliutaki ena itutu vaka Prime Minister. Duatani sara eda raica na itutu oya kei na vanua keirau mai dadabe toka kina oqo. E a vuli tale ga mai na vuli ni turaga. E dina ga ni a kaya vei au ni kalougata e a laki vuli ki Matavatucou. E sega ni sucu turaga. O tamana e qasenivuli. E a sega tale ga ni bau liutaka mada ga na nodratou itokatoka mai na Dokadrau mai Drekeniwai. Eratou bati vua na turaga na Ratu na Tui Navatu ena nodra itikotiko o Naqoro Vakarua. Ena gauna oya mai Matavatucou era sa vakarautaki tale ga kina eso e kunei ni sa tu vei ira na isolisoli ka rawa ni ra nuitaki kina mai muri. E dina ga ni ra sega ni sucu turaga. E a lesi ki Dreketi e Qamea na turaga tamana, ka sa mani muri tale ga yani o noqu yaca me laki vuli ki kea, ni me ra ni qai laki vakuria ki na nona koro mai Drekeniwai. Sa qai dewa sara ki Bucalevu ena Provincial School Northern mai Lovonivonu, me qai laki dewa sara ki na Queen Victoria School mai Matavatucou. E a donuya na nona liutaka tiko na gonevuli mai Matavatucou na turaga na sipika vakacegu, na itaukei na iSogolaca edaidai, o Ratu Epeli Nailatikau, ena itutu vaka head boy. A qai tarava yani ki na itutu oya e dua na cauravou ni Rotuma, kilai levu tale ga ena rara ni qito kei na veiqaravi ena matanitu, o Victor Rigamoto. Sa qai muri sara yani o Ratu Isoa Gavidi. Io, o noqu yaca a bau yacova tale ga na itutu ni veiliutaki oya. Mai vuli ni turaga, sa tiko voli ga e lomana me bau curu tale ga ki na mataivalu. Era lewe vica na nona qase mai na koro era sa vala oti tale ga mai Solomoni kei Malea. Sa laki donuya yani ki Matavatucou na vuli vakarau. Oya na vuli ivalu na cadet training, sa qai vukea sara na nona sasaga. Vakasama ni curu ki na mataivalu, era a sa muria oti tiko mai eso era sucu turaga me semati kina na nodra vuli veiliutaki, me ra qai laki qarava yani kina na vanua, lotu se matanitu ena itutu cava ga. Ia se tekivu mai koronivuli, eda raica ni ra curuma eso na turaga bale ni noda vanua, me vakataka na turaga na Talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna, turaga na Vunivalu sa bale, Ratu Sir George Kadavulevu Cakobau, turaga na itaukei na iSogolaca sa bale, Ratu Sir Edward Tugi Tuivanuavou Cakobau, kei na turaga na Tui Cakau sa bale, o Ratu Sir Penaia Kanatabatu Ganilau. Kei ira tale eso o ni na rairai kila, au sega ni cavuti ira eke. Era muria kece tiko mai e dua na mataqali veituberi ena gauna oya. E dina ga ni ra qai laki veiqaravi ena veitabana tale eso ka sega ni mataivalu ga. Ia ni ra sa qito, ia ni ra sa vala, era sa vakairogorogoataka yani, sa rauta. Era sa turaga tu ni ra sa lako ga mai vua na Kalou, sa tiko vei ira na kena isolisoli. Era sa cavu isausau. Me vaka e a tukuna o Paula vei Timoci ni sa tatau toka vua na nona cauravou, qai kaya ne, sa vakarau tu meu liviraki, sa voleka na siga ni noqu toki yani. Au sa vala oti ena ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cere, sa noqu na isala vakaturaga. A isala vakaturaga dina ni veiliutaki. ena noda vanua. Ni bera ni biu mai na vuli ni turaga, sa sasaga sara tiko noqu yaca ki na cakacaka, ka ga na kena ivakarau. Era sa dau sasaga na gonevuli me ra vakatataro rawa tu ena veivanua eso se na vuli torocake, me ra laki vakuria kina na nodra sasaga. Sa mani nanuma me sa kerekere rawa ki na veitabana eso me rawa ni qai bau laki nanumi kina ni sa biu mai na koronivuli. Noqu yaca a kerekere tale ga, ia sa vakadonui tu me laki curu ki na dua na tabana ni matanitu ena gauna oya, na Executive Cadet Scheme, ka ra laki vuli kina eso me ra veiliutaki ena matanitu. Ia ni se bera ni qai laki vakacavara na vuli oya, sa tauri mai na itukutuku ena talevoni mai na keba ni mataivalu. Sa vinakati mai me lako yani kina, sa lai tekivu na nona vuli turaga ni valu e kea. A mani curu kina ki na mataivalu ka laki vuli sara ki Niusiladi. Lai via yabaki dua ni lesu mai, qai mai lai tomana tale ki Hong Kong, ki vei iratou na Gurkha Regiment mai kea. Sa lako Viti koya, sa rawa tiko kina na vuli valu, sa rawa na cakacaka. Sa rawa tale tiko ga na vuli koroi ena masters kei na bachelors. Sega ni mataivalu ga ni tauri dakai oqo, se na ovarola kaki, se na gasau ni dakai 303. Sa duatani na mataivalu ena gauna oya. Sa yaco tiko kina na veisau me vaka eda sa kila edaidai. Na kemu meca ko sega ni kila. Rau ni drau kana vata, drau veitokani toka vakavinaka, ka rau na nomu nadaku. De katuvu mai dakumu na gasau ni dakai. Oqo na ivalu batikadi sa yaco tu e vuravura nikua. Ena gauna a curu kina ena mataivalu veiliutaki, e a tiko yani kina ena mataivalu ka kena iliuliu ena gauna oya, Colonel Paul Manueli, ka veivuke sara vakalevu ena nona sasaga. Na 1975 na vula o Janueri, erau a vakawati kina kei na dua na marama ni Tubou mai Lakeba, e vasu ki Vanuabalavu. E gone marama vuli vinaka tale ga, ka liutaki ira na gone yalewa vuli mai na Adi Cakobau e Sawani ena itutu va head girl, ka qaravi vaqasenivuli. O Sulueti na yacana. Erau a vakawati ena itekivu ni yabaki 1975. Ena 1979, e sa laki vuli kina ena vuli koroi ni mataivalu ena University of Madras mai Idia. E sa qarava kina na vuli koroi ni masters. Sa toka rawa yani vua e tolu na kalokalo ena itutu ni kavetani. Au nanuma meu kaya eke ni ra sa bau toka vakavinaka sara na noda lewe ni mataivalu mada ga edaidai e Viti ena ivakatagedegede ni vuli. Vuqa era vakoroi ena veitaba ni veiqaravi raraba, ka sega ni vakatabakidua ga ena veitaqomaki. Au a bau curu tale ga ena mataivalu ena itutu vakavetani, ka qai laki kila e muri na ivakatagedegede torocake ni vuli kei na cakacaka sa tiko vei ira na noda cauravou ena keba ni mataivalu. Eda kila ni ra dau biuta mai eso ena keba ni sa oti na veiqaravi vakaivalu. Era dau laki taura na itutu vakaroko se roko veivuke, vunivola tudei, eso e mai minisita, eso era vakaraitaka na rabailevu ni kila ka sa tiko vei ira na itutu vakaloya, so era idinia, so era vuniwai, ka ra veiqaravi ena veitabana tale eso. Ia veiqaravi tale ga ena itikotiko ni veiliutaki eso ena tokalau e loma ena tabana ni veisaututaki mai Lepanoni kei Saineai. Qai talanoataka vei au na nodrau a talai kei Kanala Jerry Waqanisau. Sobo na kada oqo sa yali. A rau laki vueta mai e dua na cauravou ka mavoa toka vakaca mai Lepanoni, na cauravou ni Kadavu, Soro Nakadavu tale ga na yacana. Sa sogosogoti taucoko na sala ni veitaratara kei na veivosaki vaka kina na gaunisala. Era sa yadrava matua na veitolo ni gaunisala na mataivalu batikadi mai Lepanoni. Na nodra ilakolako na lewe rua oqo, e rau a muria tiko kina e dua na lori ni mataivalu cokovata, ka vodo tiko kina e dua na turaga ni valu ni Varanise. E rau sa rogoca toka na vanavana ni dakai ni ratou sa laulauvana mai. Lori e liu tiko vata kei rau yani ki muri. Vakalailai rau sa raica ni sa laugasau na turaga ni Varanise. Sa tu vakadua na lori e a draivataka tiko. E rau sa toka sara na gone ni Viti ena dua na vanua dredre, me rau saga ena dua na vakatulewa vinaka, matau ka yalomatua ena vanua rau sa toka kina. Kevaka e rau toso, ia rau na dro bula beka. Ia kevaka e rau kele, ka vueti koya na turaga ni Varanise sa mai tao oqo na nona ilakolako, e rawa ni ratou lauvana mate taucoko. Rau sa mani nanuma me rau kele. Rau lako yani, rau dreti koya laivi mai na lori e toka kina. Rau kauti koya yani. Rau sa mani dro bula na cauravou iTaukei vata kei na turaga ni valu ni Varanise. Ena gauna e a qai mai kilai kina na itukutuku ni veika e a yaco ya, a sa taura toka kina ko Noqu Yaca na itutu vaka Prime Minister e Viti. Sa kena ibalebale ni sa bau oti toka e dua na gauna balavu. Ia sa qai nanumi lesu na veivueti koya, ka talevi na kena itukutuku vakaivola. Sa mani soli kina vua na icovi koroi ni Varanise, na kena ivakadewa vakaperitania, na Military Cross vakavaranise, na Croix de Guerre. Sa taura kina o koya na imatai ni nona icovi ni yaloqaqa, e dua wale ga vei ira na vuqa e a taura. E kaya vei au ni sa tu ena mataivalu ena gauna oqo ke ra lako tiko kina na wekada. So beka vei kemuni o ni sa gole oti tale beka ga mai kina. Sa sega i kea na front line, se na line of logistics, se na defense line. Na vanua kece ga ko sa tu kina, sa vakatokai me battle zone. Na nona bula e a laki vukea tale ga na nona qai mai veiliutaki e muri ena veitabana vakamatanitu me yacova sara na itutu vaka Prime Minister. E vukea na bula veimaliwai kei na veimataivalu era laki veimaliwai e kea ena taqomaki ni veisaututaki ni vuravura. E a tarogi au o Noqu Yaca, se na veisaututaki cava eda mai maroroya tiko oqo? E sega ni dua na veisaututaki e tu e vuravura ena gauna oqo. Ko ira mada ga era laki yadrava tiko oqo ena tokalau e loma se na veiyasai vuravura tale eso, era laki veiqedravu tale tiko ena vanua era tiko kina. So era vuetaki, so era sa ikacikaci ni cagi. Sega, e sega ni dua na veisaututaki. Eda se qai lako tiko mada ga yani meda laki tauyavutaka. Duatani sara ena kena vakasama eda kila se da dau rogoca tu. E dua na yaca eda kila ka raica cake edaidai na gone turaga na Talai sa bale, o Ratu Salala Sukuna. Era rogo ena itavi kece ga era qarava. Ia, e dua na turaga. Ena vuli, ena ivalu, ena veiliutaki, me ikuri ni nodra itutu ni ra sa sucu turaga oti tu. Era a vala ena matanivalu levu kei vuravura, ena mataivalu duivanua veicurumaki ni Varanise, na French Foreign Legion. Era taura tale ga mai kina na koroi ni yaloqaqa vata ga e a qai mai taura e muri o Noqu Yaca, na Croix de Guerre, Military Cross ni Varanise. E a kainaki ena kedra itukutuku ni soli vua na koroi ni yaloqaqa ena mataivalu ni Varanise, ka nanumi ni taura tale ga kina na icovi torocake duadua ena matanitu ni Varanise, na kena ivakatautauvata na Victoria Cross, na Médaille Militaire. E gone turaga bale e a taqomaka toka e dua na vanua era toka kina na nona ilawalawa. Ka ra sa yali eso era vuetaki eso, sa qai vo duadua tiko. O Ratu Sukuna ena qarakalaki tiko kina. Sa qai vanavana duadua tiko o Ratu Sukuna me taqomaki ira na nona itokani. E dina ni ra qai kila e muri ni sa mavoa sara toka vakaca. E a soli kina vua na koroi oya ni ra qai lai vueti koya ga mai na nona itokani. E dua na vosa e a cavuta na turaga na Talai ena nodra tagitagi valu voli ena ikarua ni valu levu kei vuravura. Era taleva kina na veiyasai Viti me ra curu na noda gone, me ra taqomaka na noda vanua. E a tataunaka voli vei ira na noda cauravou na noda vanua, ka ra kaya, ena dave taumada na dra ni kaiviti ni taukei ena nona vanua ni bera ni qai kilai e vuravura. Me dave rawa mada na dra ni taukei ni vanua oqo, eda na qai galala mai vei ira na keda meca. E sega ni rawa ni dua tale ena mai vukei keda, sa i keda ga. Meda tucake na tagane kei Viti, meda taqomaka na noda vanua kei na veika e baleti keda. Sa nanumi me ra sa toso ki na Yatu Solomoni na noda cauravou ena gauna oya, baleta na vakasama oya. Me ra laki tarova na mataivalu ni Japani ni ra se tiko mai Solomoni, me ra kakua ni wawa de ra qai yaco mai ki Viti, ena qai dredre vakalevu na taqomaki ni noda vanua. Na vakasama oya e nanumi ni vinaka meda tauri vaka tale ga ena so na tabana ka da kila ni vakamareqeti ka mositi keda. Kevaka eda laiva meda qai mai valuti eke, ia, au nanuma ni rawa meda vakayagataka toka mada ga eso na vakasama oqo, ka ra vakaraitaka toka na turaga na Talai ena veika eda maroroya ka vakamareqeta ena noda vanua. Na iqoliqoli, na noda itovo, na vosa, na keda kei na meda. Sa levu wale tiko beka ga na kena ivakamacala ena gauna oqo. Ia sa sega tiko ni da maroroya rawa. Sega, sega ni oti na vakanuinui. Eda se vakanuinui vinaka tiko ga ni da na rawata. Oqo e dua na vakasama makawa e tukuna tale ga vei au o noqu yaca. Tarova na meca ni se tiko yani vakayawa. Baleta ni na sau levu sara kevaka meda qai mai valuti ira ena noda matanivale. Au railesuva tiko oqo na nona itukutuku e dua sa kila na dredre ni bula ni sasaga me yaco mai ki na vuli, kei na vuli torocake, ka curuma na mataivalu, ka curuma oti tale ga na o kubou ni gasaukuro kei na sitila. Keirau a duavata kei noqu yaca ni dodonu ka yaga ena gauna oqo vei ira na noda gone, me ra vuli vinaka sara na noda gone turaga. Kevaka e via rogoci, ia me vakarorogo. Kevaka e via qara sobu, ia me vulica na qara cake. Kevaka e via dokai, ia me vulica na veidokai. Sa i koya oqori na iulutaga ni veitalanoa ena basi ni kau e Suva ena toso ni gauna kei noqu yaca o Sitiveni Ligamamada Rabuka. Ka moce.